Salom cin kilen nuam hang ei. Happy Father's Day kici ni ei le, khat le khat maw. I omna tek pan Happy Father's Day. Thupha ngah kim dingin Topan thupha pia ta hen. Tuni hun manpha, hun kilawm, hun limci hong pia hi i Pa Pasian le sia siamahte tungah nakpi takin ka lungdam mahmah hi cih tua hong gen masa nuam ing. Tua hi-in tuni pen Pate Ni ahih mah bangin ah, pate hih lai mun panin thupha paih nuam hi hang. I omna tek pan i pate tawh i omkhop le i pate tung pulak ni, i omkhop kei leh zong i vekin ah i pulak khawm ni cih Jesu min tawh hong zawn masa nuam ing. Pate khempeuh aw, thupha, pate khempeuh aw, thupha ngah ta un. Cidamin khansauna thupha ngah ta un. Pate aw, nong itna uh, nong khualna uh ka phawk uh a ka thei uh hi. Pate aw, kong it mahmah uh hi. Topan pate khempeuh thupha hong pia kim ta hen. Lungdam ei. Tuni Bible study ding ci-in June kha 23, 21 ni nupite hun ah Bible study dingin i telkhop ahi, i kikup dinga kong tel ahi. Hosea a lian 11, Hosea a lian 11, a neu 1 pan 11na sung hi-in, hong simsuk pah ning maw. Hosea a lian 11, a neu 1 pan 11. A thulu: Pasian in a mi vakvaite it veve. Israel a neu lai-in ka it mahmah a, Egypt gam panin ka tapa ka samkhia hi. Amaute kilimsap semsem le ka maitang pan gamla pai semsem hi. Ka mite in Baal tungah biakna pia uh a, milim biakna in paknamtui a hal uh hi. Ahi zongin Israel mite lam a pai theih nading a hilhpa keimah ka hi a, ka ang sungah amaute ka tawi hi. Ahi zongin amaute ka don lamtak phawk kha lo uh hi. Amaute in itna le hehpihna tawh ka len a, domto in ka biang ciangah ka tawi a, awnsuk in an ka pia hi. Tua bang hi napi kei lamah amaute hong kihei nuam lo uh ahih manin Egypt gamah paikik ding uh a, Assyria mite amau kumpi hi ding hi. Galte in a khuapi sung uh luhin a khuapi kulh kongpi zawlte uh suktansak ding hi. Ka mite in thu hoih lo zui kha uh ahih manin gal in susia mang ding hi. Ka mite in kei kiang panin pial ding ngaihsun tawntung uh a, a sangna lam ah a kiko khop uh hangin kihonkhia lo ding hi. Israel mite aw, bangci-a hong nusia thei ding a, bangci-a hong paidak thei ding ka hi hiam? Admah khua ka suksiat bangin kong susia nuam kei a, Zeboiim khua ka bawl bangin kong bawl nuam kei hi. Note hong khasiat mahmah ka hih manin tua ci banga hih ding ka lungsimah om lo hi. Ka heh manin gim kong pia kei ding a, no Israel-te kong susia kei ding hi. Bang hang hiam cih leh keimah mihing hi loin Pasian ka hi hi. Kei a siangthopa note tawh kong omkhawm a, a hehsa in note kiangah kong pai kei ding hi. Humpinelkai bangin a galte uh ka hawksan gawp ding a, tua ciangin ka mite in kei hong zui ding uh hi. Nitumna lam gam panin kei kiangah hong nawhtai ding uh hi. A neu 11. Egypt gam panin vasa bangin lawptakin hong leng ding uh a, Assyria gam panin vakhu bangin hong leng ding uh hi. Tua ciangin keimah in amaute inn ngeisa ah ka tunpih kik ding hi, Topa in ci hi. Amaute inn ngeisa ah ka tunpih kik ding hi, Topa in ci hi, ci. Pasian kammal i tan ciat a ding Topan thupha pia ta hen. Hih Hosea a lian 11na sung i et ciangin a thulu mahmah zong Pasian in a mi vakvaite it veve ci ahih manin i Pa Pasian hong itna bangzah takin lian hiam cih pen kimu thei hi. Tua ma-in tawmcik khat hih Hosea i thu gen pak leng, hih Hosea laibu pen Hosi mah i gelh hi-in, amah pen kamsang hi-in, Amos, kamsang Amos khit ciangin kamsang pa hi-in ah, ama min a khiatna, Hosi min a khiatna in ahih leh gupkhiatna cih ahi hi. Amah pen a laigelh hun pen BC 715 pan 710 kikal hun sung teng hi-in, amah leilu lam gam a kici Israel gam mi khat hi-in, hih Israel mite leilu lam gam pansanin, leilu lam gamte adingin ah kamsang phadeuh, vei phadeuh, lainat phadeuh pa khat ahi hi. Ama i kamsan hun sungin Judah kumpi li teng i sep sungin kamsang pa hi-in, kua teng hiam cih leh Judah kumpi ahi Uzziah le Jotham, Ahaz, Hezekiah, hih teng li i hun sungin ah kamsang hi-in, Israel kumpi Joas tapa Jeroboam nihna a kicipa i kumpi sep laitaka kamsang a sem ahi hi. Amah pen, hih Hosi pen Israel mite tungah, a mite tungah thugen ding a kipat cil lai-in Topa in bang na ci hiam cih leh, hih gam mite ci, hih gam mite a lian khat sungah mawte, hih gam mite cih ciangin Israel gam mite, leilu lam gam mite, leilu lam gam mite i khuapi ahih leh Samaria gam, Samaria khuapi hi i theihsa hi maw. In hih gam mite in ah, hih Israel mite in ah kei tungah citak loin pasian dangte bia uh ahih manin, nang zong hong tulpih lo ding numei paktat khat tenpih in la, tua nu tawh ta nei in, ci-in sawl hi. Taktakin ci leng hih Hosi in ah zong a pa Pasian, Pasian i thu na mang in ah, mi paktat khat, kamsang khat in mi paktat khat tenpih ding cih pen a haksa mahmah ding thu hi. Ahi hangin i pa Pasian in ah hih a mite ei tu hun a dingin mate, kha lamah Israel mite a bangte hong itna hong lahnop nadingin ah, i cihtak lohna, Israel mite a cihtak lohna, pasian dangte a biakna uh a lahtel theih nadingin a citak lo numei khat, Gomer a kici a paktat nu, nang hong tulpih lo ding nu tawh ta nei in ci mawk hi. Hosi in a mang in ah ta nei takpi in ta thum nei a, a u pen Jeziel hi-in, a nihna pen Lo-ruhamah hi-in, a thumna pen Lo-ammi hi, ahi hi. Hihte pen khiatna nei vive in Topa a tate min zong na vawhsuk a, tuate i gen nawn kei ding a, tanu khat le tapa nih na nei hi. Ama pa Hosi i pa pen Beeri ahi hi. Tua khit ciang hih Hosi a thubulphuh mate a gennop, Hosi laibu a gennopna pen Pasian thukhenna le tatkhiat, Pasian thukhenna le tatkhiat itna cih pen gupkhiatna thu mate a gennopna hi-in, a lunghimawh mahmah hih Hosi i cih in ah pen Israel mite lunghimawh mahmah in, bang hiam a lunghimawh cih leh mite in milim biakna le Pasian tungah a thutak lohna uh, tua khit ciang kha lam ahi zongin, lungsim lam ahi zongin, hih nisim nuntakna taksa lam ahi zongin ah, banga pial khin, kha lamah pial khin ta, na khempeuh kisimang khin ahihna dungzui in Hosi in ah a muh ciang vei cihtakin vei in, Israel mite ading kamsang, Pasian thu a gen pa khat na hi hi. Hih a neu khatna sungah en leng bang na kimu hiam cih leh, Israel a neu lai-in ka it mahmah a ci. Egypt gam panin ka tapa ka samkhia hi ci. Israel mite kikona, Egypt a saltangin a kikonate uh Topan za in Egypt gam panin ah samkhia hi. Egypt gam panin a sapkhiat ciang, ka ta, Herod, Pharaoh i mai-ah Mosi, Mosi pen Midia gam a om hi-in, tua Midia gam panin Topan ciah kik in Egypt ah pai kik inla ka mite honkhia in a cih ciangin Pharaoh mai-ah na ding ding a, Pian Paikhiatna lian 4 a neu 22na sungah, ka tapa, ka ta lak pan a upa pen ka tapa Israel te na honkhia ding hi, paikhiasak, paikhiat nading na ngen ding hi a cihna kimu thei in, tua khat, tua khit ciangin ah hih Hosi i gen a neu khatna sungah pen Thuciam Thak ah Mate a lian 2 a neu 15na sungah i Topa Jesu ahi hong suah laitakin Herod kumpipa in thah dingin hong sawm ciang, vantungmi in Joseph kiangah hih na tapa Jesu pen taipih inla, Egypt gamah taipih in ci-in a gen ciang, vantungmi sawl mangin Joseph in ah Mary tawh Jesu tawh Egypt ah taipih in, Jesu a that dingte a om nawn loh khit ciangin Palestine a gam uah a ciah kiksakna. Tua ahih manin hih lai munah Egypt gam pan ka tapa ka samkhia hi cih tua a gennopna zong Hosea in ah kam na sangkhol hi maw. In tua khit ciang hih a neu 2na sung en leng, thumna nihna sung i et ciangin, Pasian in ah pen ka tate ci napi in a sawt lo ciangin, a sau vei lo ciang thumang lo tate, thumang lo tate suakin a pa uh i kepna donnate hih thumna bang kimu thei hi. Israel mite a pai theih nading a hilhpa keimah ka hi a, ka ang sungah amaute ka tawi hi. Ahi zongin amaute ka don lamtak phawk kha lo uh hi ci. Hih lai munah Israel mite a neu lai-in ka it mahmah hi-in, Egypt gam pan ka sapkhiat ka tate hi-in, ahi hang amaute in a sawt loin thumang lo pah maw. I San Tuipi a kan khit uh ciangin Mosi Topa tawh hun la dingin ni 40 sung Sinai mualah a pai ciang, amau tua kalin na lungleng in ah, yohtuh mate bawng milimte na bia in, hih tengah na gen in, Baal tungah biakna pia uh a, milim biakna in paknamtuite na hal mawk uh. I Topa Pasian biak ding sangin ah milimte biak nadingin ah i Topa na pai in, ahi hangin hih Israel mite a lam pai theih nadingun a hilhpa keimah hi napi, a kempa keimah hi napi, ka ang sungah amaute ka tawi hi napi in, amaute in tuate hong don loin hong phawk lo uh hi na ci hi. Hih sung teng i et ciang i Topa Pasian in ah Israel mite a it mahmah dan, a kep dan le lam pai ding a sinsak dan pen i pate in ah hong it mahmahna tawh kibang ka sa mahmah hi. I pate in i neu lai-in tacilte diakdiak bang hong suahkhiat ciang nute in zong it mah hang ei. Ahi hanga pate itna pen i banga a angtang mahmah uh e. Numeite danin a genkhiat zuahzuah lo huang, angtang mahmah, pate itna pen lian mahmah in paidan ding ka hilh ci mawk hi. Hih Pasian in ah Israel mite tungah i Pa Pasian in paidan ding ka hilh a ci. Ka ang sungah amaute ka tawi ci. Ahi zong amaute in don lo, phawk lo ci. Tua khit ciang lina, amaute itna le hehpihna tawh ka len a, domto in ka biang ciangah ka tawi a, awnsuk in an ka pia hi ci. Hih lai mun pen thana ngah mahmah ing. I Topa Pasian in ah a mite a itna pen, a hehpihna pen len den, khau bangin hong khih ci. Hilhcian sungah bang en leng, khau bangin hong khih. A itna le a itna in khau bangin eite hong khih. A mite khih in domto cih ciangin ah haksatna panin domto, a liamkhak nading i kimu kitel thei hi. I pate in hong don dan maw, a liamkhak nading domto, a liam loh nadingin domto, galte in a suk loh nading domto, khatpeuh in a suksiat loh nading domto in, a ang sungah tawi in ah, bittakin biang ciangah hong tawito ci hi. I Pa Pasian hong itna pen i pate hong itna tawh kibang ka sa mahmah a, in i biang ciangah tawito cih ciang pen i banga hong kem in mate, i lungmuanna hong pia hi. I pate in hong tawi ciang i lungmuang mahmah in, i pate pen kisuang mahmah hi neu lai khawngin mate. I pate pen a hat pen ding, leitungah a lian pen ding, leitungah a hau pen ding, a pil pen ding kisa in i pate muan cihtakin kimuang in, i pate i ang sung hong tawina sung uah pen muanna le bitna om in, damna zong om hi cih pen hih Lai Siangtho i sim ciangin ah ka phawkkhiat thu hi. Tua khit ciang tha ngah mahmah ing. Tua ciang awnsuk in an hong pia ci in, ei hih i taten bangcia, ei a taten pen i pate ngitna thei loin taitai in leh taitai phial mah taleng i taten, i paten pen hong itna uh tul ngei lo ahihna pen David le Solomon, Absalom i tungtawn panin kimu thei hi. Hih Absalom pen in ah a pa nakpi takin lehdo, a pa nakpi takin lang panin gal neih mawk hi. Bang hang hiam cihleh a sanggamnu kibawlsiatna ah hih a pa David in Absalom i deih bangin tavuan laksak lo kha ahi tam maw? Tua panin lawmpa hih Absalom pen hong khasia in, a lungsim hong na in, a pa hong lehdo mawk hi. Ahi hang a pa do ciang bangci do dingin a pa lamte le Absalom lamte a kido ding ciang a pan bangci hiam cih leh tangvalpa hong dawm un ci. A tawpna gen leng i theihsa mah bangin Absalom hong si in a om ciang a pa in bangci hiam cih leh, "Aw ka ta, Absalom, kong it ka ta, nang sih tangin kei na pa si zaw leng," ci, ci ngeungeu mawk hi. Hih lai mun i et ciangin ah i pate ei deih bangin hong kalsuan thei lo, ei deih bangin hong pattah thei lo, ei deih bangin sum le pai zong pia zo lo, ei deih bangin itna zong khamsak zo lo zong hi kha phai, hi kha phial ding hi. Ei lam pan i khansana, i ngaihsutna ah, i muhna ah. Ahi hang i pate i hong it dan hih David tungtawnin kimu thei hi. A tapa in bangzah takin langpan in pawl zawn in do sawm mah taleh a sih ciang a pa in, "Nang sih tangin kei si zaw leng maw?" na ci ngeungeu in, pate i hong itna lian mahmah in i pate ei tang dingin hong si ngam, sihtel zaw hong kikham phei ngam ahihna maw? Tuni in hih Hosea sung i et ciang i Pa Pasian in Israel mite a itna le i pate in eite hong itna kibang ka sa mahmah, tha ka ngah mahmah hi. Pa Pasian in ah zong mate, i Topa Jesu in ah zong nang le kei mawhna tangin ah eite bangzah takin khial in, Israel mite bang bangzah takin milim bia, tua khit ciang a duh uh ahi vasate, vamimsate tawh ahi zongin, tui a duh uh ciang suangpi pan tui phulsak hi phial mah taleh ama lam pan kihei pahpah ci mate, denin hiah a neu nihna zong kilimsap semsem le ka maitang pan gamla pai semsem uh ci mawk. Tua bang hi mah taleng i Topa Pasian in ah hong itna pen kiam ngei lo, ei tang dingin si ngam veve. I kiniamkhiatin ama mai-ah thumin i kiko ciang hong enkhial ngei lo a, hong paidak ngei lo i Pasian ahihna pen hih a lian giat, a neu giat, sorry, a neu giatna zong kimu thei hi. Hong sim ning. Israel mite aw, bangci-a hong nusia thei ding a, bangci-a hong paidak thei ding ka hi hiam, ci mawk hi. Bangzah takin i khelh ciang Topa, Israel mite Topa mai panin khial in, citak loin, pasian dangte bia in a om un huh ciangin dan pia hi. A neu ngana en kik leng, tua bang hi napi kei lamah amaute hong kihei nuam lo uh ahih manin Egypt gamah pai kik ding uh a, ci mawk maw? Assyria gam mite amau kumpi hi ding hi, ci. Galte in a khuapi sung uh, gukna ah, galte in a khuapi sung uh luhin a khuapi kulh kongpi zawlte uh suktan ding, suktansak ding uh hi. Ka mite in thu hoih lo zui kha uh ahih manin gal in susia mang ding hi, ci mawk. I Topa Pasian i hilh bang, gen bang mang lo uh ahih manin, thu hoih lo zui kha uh ahih manin galte in susia ding a, Egypt ah pai kik ding uh a, saltang kik ding uh a, Assyria kumpipa in uk kik ding hi. Minam dangte khut sungah om kik ding hi, ci-in dah mahmah hi i Topa Pasian in. A hiang kiniamkhiatin a kiko uh ciang la Topan honkhia zel in, hih bangin note pen na tua ci ding uh hi, na mawhna kei lam panin ah pial na hih manun note namdangte sung, Assyria-te, Egypt-te sung kiangah na pai kik ding uh a, gamdang, minam dang kumpite in a note hong uk kik ding hi, ci phial mah taleh hong itna pen kiam ngei loin hong lainat mahmah. Haksatna a thuak, i thuak taktak ciang i Topa Pasian in ah pen hong lainat mahmah. Aman zong na sa mahmah ci mawk ahi ve. Aman zong, thugen siamte ahi zongin, lai-at siamte in, tua bangin Israel mite in ah haksatna, minam dangte khutnuai a om uh haksatna tuah uh hun uh ciangin i Topa Pasian zong dah mahmah in hehpih mahmah hi, ci. Giatna ah pen, Israel mite aw, bangci-a hong nusia thei ding a, bangci-a hong paidak thei ding ka hi hiam, ci mawk hi. I Topa Pasian i hong itna pen lian mahmah, bangzah takin amah taisan in, amah bia loin, milimte bia in, ama lam pan pial mah taleng Topan pen hong itna bei ngei loin, vakvai phial mah taleng Topan itna bei ngei lo, a itna khau in hong khih veve in, hong man veve in, a hehpihna tawh hong khih veve ahih manin, tua i Topa tung nakpi takin lungdamna tawh i thuk kik ding ahi hi. I pate, i leitung Pasian ahi i pate tungah zong i itna in to, i pate i kepna, hong khoinate lungdam kohna tawh i thuk kik ding pen, tua bang lungtang i neih ding pen Topa deihna ahi hi. I pate i lamet ahi hi. I pa Pasian hong lamet ahi hi. Khat gen kik lai pak ning ei. Vasate zong mate, vasa nam khat ahi Australia gamah a om phadeuh mate, penguin a kici vasate pen amau i nuntakna sungah, amau a pite in a tui in, a tui khit uh ciang tua a pite pen vasa a note a an zong dinga pai ci ni. An zong dinga pai hi ci. A tui khit uh ciang a pite a tui khit ciang an zong dinga pai in, tua khit ciang a pate in a khe uh a tuite pen opsak ci maw. A khe uh a tuite pen opsakin, lumsakin, ni 60 sung tua bangin an ne lo in a op hi ci a pate. Tua khit ciang a note a keuh khit ciang a gihna uh a lang bang, gentehna bang kg 60 a gik ahih leh kg 30 cih bang a lang banga kiamsuk zo hi ci. Hih ganhingte i nuntakna i et ciang pate in tate adingin a nuntakna uh bei lawh dongin a hong kipiakkhiatnate uh kimu thei in, hong itnate uh lian mahmah in, si ngamin, thuak ngamin a omnate hih ganhingte tung pan zong kimu thei hi. Tua ahih manin tuni in ah hih i Lai Siangtho hun tomno sungah Hosea lian 11na sung i sim ciangin, a neu 11na ciang bang i sim ciangin, i Pa Pasian in it cihtakin hong itna, a mite bangzah takin lampi khialin, citak loin, milimte bia-in om phial mah taleh, i Pa Pasian in ah hong kepna, hong donna, hong ngekbawlnate hong musakin tha ka ngah mahmah hi. Tua dungzui-in tuni i pate ni ahi dungzui-in i pate hong itna tawh kibang ka sa mahmah hi. I pate i hong itna, i pate om ciangin i anglumin, i innkuan sung nuamin, i pate itna pen hong nusia khinsa i pate adingin zong mate, hong nusia khinsa i pate i hong bang hong nusiat uh hang ama hong itna pen bei ngei lo, tul ngei lo, ama itna in ah i hong lumsak veve. I pate i hong itna sungah pen thupha tampi tak om a, thusim tampi tak om hi cih ka gen theih. Tua teng tawh tomno sung in ah pa hong itna, i Pa Pasian hong itna, bangzah takin vakvai hi taleng, aman hong honkhia veve ahihna cih hong kamciamnate a vekin ah hih a neu 1 pan 11na sung en leng kitel thei mahmah hi. Tua ahih manin ah tise in ah mate, a neng a tawng in ah gen ni ci leng i hun i kam gen siam tawh tampi hong huamto ding ahih manin, nakpi takin ka lungdam mahmah hi. Pate itna kham ngiat tate hi in, pate in zong thupha ngah ta hen ci-in thupha kong pai hi. Hih hun neih laite tu-in ah phatna pahtawina lam a lut nuam ahih manin, hong makaih ding Tang Lianpi Jesu min tawh a sam hi hang. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia kim ta hen aw. Halleluiah. Hi na, tuzan in ah sun hun hi ta leh, zan hun hi ta leh, pate i hong itnate nasia takin za khin hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, pa hong pia, amen, pa hoih hong pia, pa muanhuai hong pia i Topa, tuni-in ah khatvei a thakin ah, khatvei bia khawm in ah, i lungsim khempeuh gawm khawm in ah, i omna tek panin ah khatvei tua pa hoih hong pia, mate, nuntakna hu hong kawm i Topa khatvei phat lai ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah i kipat ma-in ah Lai Siangtho hong sim nuam ing. Rom a lian 8, 37 le 38 ena sungah bang ci hiam cih leh, eite a hong it pa hangin hih thu khempeuh ah a gualzo pente i hi hi. Bangmah in ama hong itna tawh hong kikhensak zo het lo ding hi, ci-in ka thei hi. Halleluiah. I simkhiat Pasian kammal i tan kim ciat in Topan thupha hong piaksak ta hen. Hih tengah bang ci hiam cih leh, bangmah in ama hong itna tawh hong kikhensak zo het lo ding hi, ci hi. Halleluiah. Tulaitakin ah i kim i pam ah thusia lasia i zak thu le la tampi om hi. Ahi hangin ah tuate in ah Pasian i hong itna tawh hong kikhensak zo lo ding hi, ci hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh nang le kei sungah a nungta tawntung, a gualzo pente tungah a gualzo penpa Jesu Khrist Kha Siangtho i sungah om ahih manin ah, tuni-in ah nang le kei a gualzo pente ahih manin ah, thusia lasia i zakna, i muhna, i kim i pam ah awging tuamtuamte in ah Topa itna tawh hong khen zo lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tu zanin ah ute naute, Topa aw, nang kong um hi, bang hang hiam cih leh nangmah ka bangkim na hi hi, i cih ngam ding thupi hi. Amen. Tua ahih manin ah khatvei tua i Topa ka um hi cih la sa kawmin ah Topa hoihnate lungngai khawm ding hi hang. Halleluiah. Oh, halleluiah. I omna panin ah lungsim khempeuh tawh Topa tawh kizom ding hi hang. Halleluiah. Tholguah luangin van hong mau zong ken ka um ding, ka um hi. Min bangbang a gen zong ka lampi lauhuai hang ken kong um hi, kong um hi. Nong itna tawh hong khen zo ding om kei. Ka lungsim khempeuh pia in nang kong bia hi. Nang ka Pasian, nang kei hong gumpa, na khut sung na len hi leitung. Nang ka Pasian, ka damna na hi, nang kong um hi, Topa Jesu, nang kong um hi. Tholguah luangin van hong mau zong ken ka um ding, ka um hi. Min bangbang a gen zong Nang ka Jesu, Jesu. Gualzo pen Jesu. Min ngai pen Jesu nang kong phat uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh. Halleluiah. Na minthang e. Halleluiah. Topa nong itna kicing hi. Jesu nang na kicing hi. Jesu nang na kicing hi. Oh. Jesu kong zuan in, ka vekpi in kong ki-ap hi. Lungkim om lo hih leitung, nang sung bek ka lungmuanna. Ka sa ding hi, na hoihnate nung kik lo hi, suakta zo hi. Sung kei a dingin, Jesu kei a ding kicing. Ka sapna khempeuh nang sungah, ka kisap khempeuh Jesu ka bangkim, lungdamna tawh hong gumpa. Amen. Kiam ngei lo ka lametna, vangam nuam kei in hi. Ka sa ding hi, haksat hun zong Jesu om hi. Pasian minthangsak ding hi. Jesu a dingin, Jesu kei a ding kicing. Ka sapna khempeuh nang sungah, ka kisap khempeuh Jesu kei a dingin, oh, Jesu kei a ding kicing. Ka sapna khempeuh nang sungah, ka kisap khempeuh. Halleluiah. Jesu nungzui ding, khensat khin zo, nung kik lo ding, nung kik lo ding. Jesu nungzui ding, khensat khin zo, nung kik lo ding, nung kik lo ding. Singkhuam ka mai-ah, leitung ka nungah, nung kik lo ding, singkhuam ka mai-ah, leitung ka nungah, lungkik lo ding, nik nawn lo ding. Jesu nungzui ding, nungzat khin zo ding, lungkik lo ding, lungkik lo ding. Oh, singkhuam ka mai-ah, leitung ka nungah, kik lo ding, kik nawn lo ding. Jesu kei a dingin, Jesu kei a ding kici. Ka sapna khempeuh nang sungah, ka kisap khempeuh Jesu, Jesu kei a dingin, Jesu kei a ding kici. Ka sapna khempeuh nang sungah, ka kisap khempeuh Jesu nungzui ding, nungzat khin zo ding, lungkik lo ding, lungkik lo ding, lungkik lo. Bangbang hong tuam zongin ka mai-ah, leitung ka nungah, lungkik lo ding, kik nawn lo. Singkhuam ka mai-ah, singkhuam ka mai-ah, leitung ka nungah, lungkik lo ding, kik nawn lo ding. Singkhuam ka mai-ah, tung ka nungah, lungkik lo ding, kik nawn lo ding. Lungkik lo ding, lungkik lo ding, lungkik lo ding. Na nasepna dong tuam zong lungkik lo ding. Gimna tawh na om mah zong lungkik lo ding. Jesu zo khin zo, Jesu zo khin zo, Jesu zo khin zo. Oh, yeah, yeah. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesu nang na kicing hi. Tawntung nang na kicing hi. Tawntung nang na mang hi. Tawntung na lian hi. Phat ding na kilawm hi. Milian pen Jesu, min ngai pen Jesu, Jesu, Jesu. Oh. Topa, nang na kicing hi. Nang na kicing hi na tate a dingin. Hallelujah. Na itna, na hehpihna, na hoihna, na vangliatna ko na tate a dingin kicing hi Topa. Tuzanin na vangliatna, na minthanna kong pahtawi uh hi. Nangmah kong bel uh hi, nangmah kong bia uh hi Topa. Hallelujah. Nang tawh kibang kua dang om lo hi. Nang tawh kibang kua dang om lo hi. Nang sang a lianzaw kua dang om lo hi. Ka kim ka pam uh ah haksatna, dipkuat patauhna, khuahun siatna, mangbatna tampi om mah ta se leh Topa, tua khempeuh nangmah i zawhsa hi a, Na tate in ka sungtawng uh panin ah Topa upna tawh ka pulak ding beuh kisam ahih lam tu zanin nong phawksak a, na vangliatnate nong muhsak man tua lungdamna thu kong ko uh hi. Lungdamna thu kong ko ung, phatna biakpiakna hih tan ciang nong gualzawhpihnate na tua lungdamna thu kong ko ung. Online panin ah nangmah hong phat, innsung pan, nasepna pan, mun tuamtuam panin ah Topa nangmah hong pahtawi na tate, nangmah hopihna, nangmah lawnna thak nangmah na ngahsak ngiat ta in. Hih teng panin ah Jesu na min tawh nopna, daihna thupha ka puak ngiat uh hi. Lungdamna thu kong ko uh hi. Bible study ahi zongin ah Topa, phatna biakpiakna hih tan ciang nong kithuahpihnate na tua lungdamna thu kong ko uh a, ka neih lai uh nangmah kammal tawh kihanthot nadingte suan a Kha Siangtho na tapa, aw na zat ding Sia Thang ta nangmah neltakin ah Topa nangman hong nilhsak lai, hong zatsak lai ding na tua lungdamna thu kong ko uh hi. Lungdamna thu khempeuh gawmkhawmin na hehpihna tungah lungdam ko in Jesu min suang thu ngen kong kiap uh hi, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Siapa i vekpi in ah hun pia in ah, i vekpi in ah i online te sung pan mah in ah mate Pasian kammal ngaikhawm ziahziah ni. Lungdam ei le. Halleluiah. Halleluiah. Topan a nitak pha sungah khatvei kaikhawm kik in ah, online service te sungah khatvei kha kik hi men nakpi takin lungdam hang. Topa hoihna mimal kim tungah, na innkuan sungah Topa itna, ama hehpihnate, ama ngompihnate hong tung ngiat ta hen. Halleluiah. Pa teng khempeuh zong hih mun panin ah thupha i pai hi. I Topa Pasian in cidamna, ludamna, aw innkuan sungah nopsakna, daihna a pia pate hong hisak ngiat ta hen. Lungdam lua hang. I Topa hoihna khatvei lungngai khawm lai dih hiang, ute naute. Amen. Pasian thu mah tawh tha la khawm dih hiang. Leitung thute, i zakna i muhnate in eite lametna hong pia thei lo a, hong lungkiasak, lametna hong beisak, hong thanemsak lel hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal lo tawh eite in, ute naute, i thalak nading, i lamet ding khat zong om lo ahih manin ah Topa sung bekah lametna nei dih hiang. Amen. Pasian kammal sung bekah, ute naute, kinga dih hiang. Tua in eite thathak guan ding hi. Amen. Tuni pate ni ahih manin ah pate i thupit zia tomno khat gen nuam hiang. Tua khit teh Pasian kammal lamah lut ni in ah, pa cih kammal limlim i zak sim in ah, khamuanna hong pia in ah zong khum ngaungau hi. Pa cih i lawhsim, tua pa kammal in eite na khempeuh hong sepsak zo ding, hong hihsak zo ding, hong pia zo ding, hong lungnuamsak ngaungau, thangdim ngaungau cih kammal ahi hi. Tua ahih manin ah pa i thupit zia, ute naute, i lawhsim in ah kithei a, gen theih lo in ah i sungtawng panin ah khamuanna, lungnopna khat kinei hi. Tua ahih manin ah, ute naute, tuni in ah pate ni ahih manin ah pa a nei laite zong, pa tawh omkhawm kha lo, ute naute, Topa in eite pa dinmun ah hong la ahih lam. Amen. I neu lai in ah pa cih pen Pasian bangin ah kingaihsun in ah na khempeuh hong hihsak zo ding, na khempeuh hong pia zo ding kisa. I golteh na khempeuh hong piasak, na khempeuh hong hihsak zo taktak pen vantungah om. Amen. Van le lei a bawl, na khempeuh a piangsak pa, na khempeuh a kempa pen eite i biak pa Pasian ahi hi. Amen. Ute naute, kei ka pa om nawn kei ci-in ah lungneu in ah kithanemsak peuhmah lo ding hi teh. I Topa pen eite adingin ah i pa ahi hi. Amen. Na khempeuh ah, innkuan sung, i zingvai in ah i Topa in tavuan la nuam, eite hong don nuam, hong vak nuam. Amen. Pa nei hi hang. Tua ahih manin ah, ute naute, pa cih kammal i lawhsim in ah leitung mit tawh a kimu thei pa bek hi lo a, vantungah a kimu thei lo pa in eite nisim in ah hong kem hi cih pen khamuanna nei dih hiang. Amen. Tua bek tham lo in ah, leitungah i pate thupit zia zong tawmkhat gen nuam lai hiang. Pa cih kammal i lawhsim in ah i lungsim ngaihsutna, i muhna bang hiam cih leh, aw, pa pen innkuan sungah a thupi pen, ahih kei leh a lutang pen cih hong phawksak den hi. Tua ahih manin ah pate khempeuh, amen, innkuan lutang, innkuan tavuan a la zo ngiat dingin ah Topan vaihawm siamna, geel siamna, makaih siamna, innkuan sungah itna a lian pen a nei pa dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua bek tham lo in ah i pate, i nute bangmah i pia zo kei zong, bangmah i sepsak zo kei phial zong, ute naute, i nute i pate khasiasak lo ding hi hang. Halleluiah. Topan nute pate it ding hong deih ahi hi. Paunak sung mahmah ah zong bangci hiam cih leh, i khansau theih nading, i lawhcing theih nading, i nute i pate zahtak ding ci ngiat hi. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah Efesa lian 6 sungah en leng zong bang kimu hiam cih leh, tate nu le pate i zahtak ding pen Khristian ngeina hi ci ngiat hi. Tua ahih manin ah ute naute, eite thu um mi i hih manin ah, thu um lo mite nangawn in a nute pate mai-ah zahtak lua kisa kunin bia zezen uh hi. Ei thu um mite in i nute i pate i zahtak ding. Halleluiah. Kamkhum tawh i dawn ding. I nute i pate, tate hangin ah khitui i luangsak khak loh ding, i khasiatsak khak loh ding, ute naute, thupi mahmah ding hi. Sum le pai tawh bangmah pia zo nai kei kha mah ni. Neih le lam zong guan zo nai kei kha mah ni. Ahi hang i nu le pate i kam tawh kilungdamsak thei a, i kam tawh amaute kipahtawi thei hi. Tua ahih manin ah hih mun panin ah nu khempeuh pa khempeuh Topan cidamna, ludamna, khansauna hong pia ngiat ta hen cih a masa in ah kigen nuam hang. Tu-in ah, Pasian kammal ah lut ni in ah, Pasian kammal ah i lut nadingin ah Johan a lian 2na sung enkhawm ding hi hang. Tuni i pulak nop thu in ahih leh, a hun a tungteh Topa hoihna na mu ding hi. Ahih kei leh Topa vangliatna, Topa nasepna na mu ding hi cih a tomno kikum khawm nuam hi hang. Amen. A hun a tungteh Topa hoihna. Ute naute, a hun a tungteh cihteh bangci hiam cih leh, a hun pen hong tung ding hun khat om hi cihna hi. Geelsa khat om hi. Ahih kei leh nang a ding hong kikoihsak khin hi cih i phawk ding ka deih hi. Hih munah Johan a lian 2na sungah i etteh bang kimu hiam cih leh a hun tung ding na gen hi. Halleluiah. Johan a lian 2 a neu 1na sungah, Galilee gam Kanaan khua ah mopawi om a, Jesu nu zong a om hi ci hi. Hih munah Jesu nu Mary hong kidawk ahi hi. Hih ci ngaihsut pak leng a bang vai hi ding a ci-in ah, kitel lo kha thei hi. Ahi hangin ah hih munah Jesu i nu Mary i nasep zia, amah i a kihelna, hih Pasian vangliatna, Pasian nasepna a muh nadingin ah Mary pen tanupi a sem, palai a sem. Amen. Ei zong i Khristian nuntakna sungah Mary bangin ah mite in Pasian hoihna, Pasian ompihna, ama na lamdangte a muh theih nadingin ah Mary bangin, ute naute, ei zong i kihel ding, ei zong i om ding. Amen. Jesu tungah Mary in a haksatnate, a buaina, a lunghimawhnate a va koh bangin ah, en zong Topa tungah tua i lunghimawhnate, i haksatnate va ko a. Amen. Eite hangin ah mite in phattuamna ngah in ah, mite in Topa hoihna mu in ah, Topa itna a tel dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A neu 2na bang ci hiam cih leh, Jesu le a nungzuite zong tua pawi-ah kisam hi ci. Ute naute, i nopsak hun, i dah hunte, innkuan sungah ahi zong, i nuntakna sungah Jesu i sap ding thupi ka sa mahmah hi. Hih Kanaan mopawi ah Jesu nu bek hi lo in ah, Jesu le a nungzuite a kisapna tang nihna kimu hi. Tua mah bang i nuntakna sungah Jesu i sap a, i nop hun ah zong Jesu i phawk a, Jesu i sap ding pen thupi ka sa hi. Khatveite ei mihingte in ah i nopsak hun ah i Topa kiphawk kha lo a, lametna khawng i beite, i haksat hunte, i sup i bai khawngte Topa khawng kiphawk in ah zong kimawhsak nuam phial kha thei hi. Ahi hangin ah hih Kanaan mopawi ah mopawi bawlte thupi ka sa hi. Amaute in Jesu le a nungzuite, Pasian mite a na sapna kimu hi. Ute naute, ei zong i nuntakna sungah i haksat hun teng bek hi lo a, i nopsak hun ah zong i Topa i phawk ding, i Topa mah i belh ding, i Topa mah i zot ding, a thakin a tha kiguan hi hang. Amen. Bangci lai hiam cih leh hih munah Jesu a sapna hangin ah, ute naute, hih Kanaan mopawi sunga haksatna a tuak ding theikholh, ahih kei leh mukholh ahih manin a samkholh hi lo a, a nuntakna a hihna khempeuh ah zong Jesu a kihel ding deih. Ei zong i nuntakna sungah, ute naute, i nisim kalsuanna ah i Topa Jesu i muak det ding. Topa, nang kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, nangman hong makaih in, nangman hong tonpih in. Nang lo in ah ken bangmah hih thei keng ci a, i Topa mah nisim a i nuntakna sungah i muak a, i sap det ding kisam ahi hi. Tua ahih leh i nuntakna sungah Jesu i kiangah om ahih manin ah, Jesu eite tawh omkhawm ahih manin ah, i nuntakna sungah samkhin ahih manin ah, Topa pen ready sa a, i bangkim ah hong huh ding, hong panpih dingin ah i Topa kiging khin hi. Jeremiah lian 33 a neu 3na zong gen hi. Kei nong sap leh kong dawng ding a ci Pasian in a kigingkholhna, ready taka omkholhna hong theisak ahi hi. Tua Topa i sap hun hun in ah, ei mihing lam pan tel zo kei kha mah ni, thei zo kei kha mah ni, hih i piahtanate, hih i buainate, i lungkhamna haksatnate tel zo kei kha mah ni. Topa i sapna, Topa tungah i kohna ah Topa in kei ka ready hi. Nong nget thute hong hilh cian ding. Amen. Hong lak cian ding, hong pia dingin ah kei a kigingsa om ing a ci Pasian ahi hi. Eite nuntakna sungah i sep ding ahih leh i Topa i sap ding, i Topa i muak ngiat ding. Halleluiah. Tua dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. A neu 3na bang kimu lai hiam cih leh, lenggahzu a bei ciangin Jesu nu in lenggahzu om nawn lo hi ci-in Jesu kiangah a gen hi ci. Ute naute, hih munah Kanaan mopawi ah mopawi simte a dingin ah lenggahzu a kicing mah a kiging ta leh bei, om nawn lo, leng na do nading. Ahi hangin ah ute naute, hih mun pan ken bang tha ngah ka hiam cih leh, i nuntakna sungah kiging khin mah, hoihsa mah, sem kisa mah, kicing kisa mah, ahi hang a bei hun om thei lua hi. Mihingte geelna pen kicing cih bang om lo hi. Hih munah tha ka lak, i lak ding ka deih ah bang hiam cih leh ute naute, ei mihing lam panin ah i hoihnate ki-en kha, kicing kisa kha mah ni. Tua pipi mah a zong i Topa i sap veve a ahih leh, ei nasep theihna hong bei teh, ei hih theihna hong bei teh, Topa nasepna pen a manlang a baihsa sep theih, sap theih ding, koh theih ding pen i gei-ah i Topa sam khin, i Topa beel khin, i Topa tawh kikhawlkhawl khin i hih manin ah ute naute, i Topa nasepna pen a baihsa a manlang taka nasepna kimu ding hi. Halleluiah. Hih munah zong Mary in bangci hiam cih leh Jesu kiangah lenggahzu om nawn lo hi, bei ta hi ci va ko hi. Mihing lam pan hih theihna teng om nawn lo, bangmah cian nawn lo, a beel teng hawm ta cihna hi. Ei zong i nuntakna sungah Jesu kiang i zot simin ah, Topa, ka nuntakna bangmah hih thei nawn kang hi, hawm ta ing ei, ka beelte uh hawm ta hi Topa, ka lungtang uh hawm ta hi, ko hih theihna, ko ngaihsutnate hawm ta hi Topa, nangma nasepna bek lunggulh ta ung ei, nangma hopihna bek kisam zaw ung ei, nangma makaihna bek kisam ing ei ci-a i Topa tungah i ko uh ni. Halleluiah. I Topa kiang i pulaklak ding. Amen. Khat veveite i Topa i sapkhak lohteh, i Topa i muakkhak lohteh, ute naute, kim le pam in hong khucip thei manin, ei le ei i muh theihna, u le naute, i beh i phungte, i lawm le gualte huh ding khawng kilamen kha in ah, tuate tung panin ah i ngah ding zah, i lamet ding zah, i ngah ding zah khawng i ngah lohteh kikhasia thei hi. I lamet bei thei hi. Ahi hang Topa tawh a kikhawlkhawl mite, amen, Late sungah gen mah bangah Topa tawh kikhawl unla amau hoihna thei un a cih mah bangin ah, Topa tawh kikhawlkhawl mite in leitungah nate bei kha mah inteh, nate sep theih, nate kitangtang thei kei kha mah inteh, ahi hang Topa tawh kikhawlkhawlte in Topa tungah ko in ah, Topa tawh kizom ahih manin ah, amaute in Topa hoihna thei ding hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa hoihna i theih nadingin ah, ute naute, i Topa tawh nisim a kikholh ding. I sepna, i bawlna, i kalsuanna Topa tawh kikhawl a, Topa tawh kihoho ding. Amen. Mary zong tua mah hi. Jesu tawh omkhawm, Jesu tawh kikhawlkhawm ahih manin ah, a haksat hunteh Jesu kiangah lenggahzu bei ta hi ci a koh theih ziauna pen, a haksatna a pulak ziau theihna pen a kiangah Jesu om cihna hi. Halleluiah. Ei i Khristian nuntakna zong, ute naute, i Topa tawh kikhawl a, i Topa mah phatphat a, i Topa hoihna mah i pulaklak a, i Topa tawh kizopzop nak leh i haksatna hunte, i buaina hunte ah Jesu kiangah baihtakin a kiko thei, kipulak thei hi. Tua dingin a Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Mihing lam pan lamet theihna belhawm mah, belhawm dinmun tung mah taleng i koh nading mun Topa tungah om hi. Leitung mite ahih leh mite i nin in ah amau hanciam zawhna ciang hanciam thei a, ei thu-um mite ahih leh belhawmpi mah, mihingte sep theihna teng a bei khitte mah Topa kiangah lametna om veve hi cih pen i phawk ding. Halleluiah. Hih munah bang ci lai hiam cih leh, Mary in amau i hih theihna khempeuh a beiteh, amau i sep theihna khempeuh a beiteh, inntekte kiang, mite tungah va ko lo a, a sem thei ding pa tungah, halleluiah, a bawl thei ding pa tungah, a pia thei ding pa tungah, a hun laptakah a sem thei ding pa tungah va ko hi. Halleluiah. Ute naute, i nuntakna sungah zong mihing lam pan bangmah hih theih nawn kei ngei, beem taktak hi ngei na cihteh, ute naute, Topa tungah kiko ding hi teh. Amen. Lametna hong pia thei Topa tungah, thathak hong guan thei Topa tungah, lungmuanna khamuanna hong pia thei Topa tungah kiko ding hi teh. I nuntakna sungah khatveite lamet bei inah, lungkham inah, cih nading thei lo inah i om hun tampi tak om kha thei hi. Tua hunteh a hoih mahmah lampi in i Topa tungah kikoh ziau ding. Halleluiah. Mite kiangah va kiko leng mite in hong neu et thei inah hong simmawh bawl thei lai hi. Ahi hanginah na lamet beiteh, na beel a hawmteh Topa tungah kiko ding hi hang. Halleluiah. Online tung hong kikoh ding hi lo a, Facebook tung hong kikoh ding hi lo a, i Topa tungah khukdin ziau a, aw Topa, kei hih theihna teng bei ta hi, ka beel hawm ta hi Topa, ka ngaihsutna, ka ngim ka geelnate bangmah hih thei nawn kei ci-a i lungsim hawmsak a, Topa tungah i kilui ding, i beel hawmte i lui phei ziau ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin a Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. A neu lina bang ci hiam cih leh, Jesu in, nu aw, bang hangin na lunghimawhna hong ko zenzen na hi hiam? Keima hun tung nai lo hi, ci-in a dawng hi. Hih munah Jesu in, nu aw, bang hanginah na lunghimawhna hong ko zenzen na hiam ci-inah a nu a theih lohna, ahih kei leh a nu a taibawlna hi peuhmah lo a, Jesu in keima nasepna kipan nai lo, ahih kei leh keima nasepna kimu nai lo hi cih a theisak nuam lua hi zaw hi. Halleluiah. Lametna a bei ding pen deih lo. Lametna om thei lai hi cih pen Jesu in a pulak a gen nuam ahi hi. Ute naute, khat veivei teh Mary bangin ah leitungah i muh theihnate hong hawm luat teh, mite sep theihnate, eima sep theihnate hong bei luat teh, lametna kibei thei in ah, kilunghimawh thei in ah, i lungkhamnate Jesu kiangah va ko den kha thei hi hang. Topa in bang ci hiam cih leh, nisimin ah Topa tawh kikholh a, i Topa i muak nak leh Topa in i haksatnate hong theihpih lua. Halleluiah. I zawnkhalnate, i damlohnate, i lamet beinate Topa in hong telpih lua hi, ute naute. Bang hangin ah lungkham zenzen na hi hiam? Bang hangin ah lamet beisak ding na hiam? Bang hangin ah thanemnem ding na hiam ci-a Topa in amah i hihzawhnate lakkhia nuam lua ahi hi. Keima hun tung nai lo hi ci-in ah Topa in mimal kim ama hun a tung dingin ah thathak hong guan ngiat ta hen la, lametna thak, halleluiah, i nuntakna sungah hong guan ngiat ta hen. Leitung kim le paam i et teh lamet theih nading bangmah tam khol lo hi, ute naute. Ahi hang Topa tung i et teh, halleluiah, keimah in mual tung lam ken to a, a cih mah bangin ah, halleluiah, i Topa hih theihna i et toh simin ah, van le lei a bawlpa, na khempeuh a hih thei pan ama hih theihna hong pulak ding hi. Halleluiah. Ama hih theihna Topa in i sungah hong guan peuh leh, ute naute, thathak Topa in i sungah hong dim ding a, eite in khamuanna, lungmuannate i nei ding hi. Tua ahih nak leh, ute naute, leitungah i nawk ngam loh ding, i nawk zawh loh ding, i gualzawh zawh loh ding khat zong om lo a, tua Topa tha tawh ahih leh, ute naute, tai tampi a tai zo ding. Halleluiah. Muvanlai banga a leng zo dingin ah Topa in eite tha hong guan ding ahi hi. Tua ahih manin ah, ute naute, Topa hun a tung ding i ngak zawh ding thupi hi. Halleluiah. Topa sep theihna, halleluiah, i ngak ding. Tua ahih leh a ngak zote in Topa hoihna mu ding. Halleluiah. Topa vangliatna mu ding hi. Hih munah Mary in Jesu kiangah ama i sep theihna khempeuh a hawmnate a pulak teh, Jesu in ama hun a tung ding pulak ziau a. Halleluiah. Mary in Jesu kiang na pulak lo a, kim le paam ah na pulak hi leh buaina tampi tak om kha thei ding hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah i haksatnate pen kim le paam ah muh theihnate tungah i pulak teh, ute naute, tuate lametna hong pia thei lo ahih manin ah buaina hong pia zaw hi. Tua bang hunah i Topa i phawk theih ding. Halleluiah. I Topa tung i kikoh theih ding. Halleluiah. I vangikte, i lunghimawhnate Topa in hong suatkhiatsak nop lua, hong puaksak nop lua ahih manin ah, vangik pua na om uh leh ka kiangah hong pai un a ci Pasian kiangah, ute naute, Topa kiang zuan ziau ding hi hang. Halleluiah. I lungkhamna, i lunghimawhna vangik teng Topa in hong hepkhiatsak nuam a. Halleluiah. I Topa in eite lungsim tawldamna, lungnopna, halleluiah, khamuanna Topa in eite sungah hong guan nuam ahi hi. Hih munah Mary gen mah bangin ah, ute naute, Jesu kiangah va pulak a va ko ziauziau ding hi a. Halleluiah. Topa tungah i koh ding ahi hi. A neu lina a gen mah bangin ah, ute naute, Topa nasepna a kipat theih nading, Topa nasepna i muh theih nadingin ah, i belte, mihing lam pan i sep theihnate, mihing lam pan hih zo ning, sem thei ning ci-a i kihihsakna teng khempeuh i hawmsak phot ding, i beisiangsak phot ding. Halleluiah. A hawm i hih photphot ding. Halleluiah. I nuntakna sungah i ngaihsutna khempeuh i hawmsak khit teh Topa ate kithun thei pan hi. Halleluiah. Tua dinga Topa in a ngak hi zen ahi ve. Keima hun tung nai lo hi ci-in ah, i Topa in a gen mah bangin ah, Topa in a belte a hawmsak siang phot ding a ngak ahi hi. Topa in na sem nuam lua, Topa in ama na lamdangte bawl nuam lua ahih manin ah, a beel hawm phot ding. Halleluiah. Ama nasep theihna i muh nadingin ah ei sungah i kisurrender phot ding. Aw Topa, nang hi zaw ci-a i sem thei, nang hi zaw ci-a i hong pia thei, nang hi zaw ci-a i hong damsak thei, nang hi zaw ci-a i Topa ci-a i Topa tungah i beelhawmna i lak ding, i beelhawmna i pulak ding. Tua hileh Topa in i nuntakna sungah ama nasepna, ama vangliatnate, ute naute, hong musak pelmawh ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoihna, Topa nasepna mimal kim tungah hong musak ngiat ta hen. Mimal kim tungah damna teng, mimal kim tungah lawhcinnate, daupainate Topa in hong tungsak ngiat ta hen. a hawm nuntakna tawh i Topa maipha zong den ding hi hang. Halleluiah. Eima hih theihna, eima siamna, eima pilna le neih le lamte tawh hi lo a, i sunga om i lungtang tawh, Topa nang kong zuan hi. Nang hi zaw ci ei Topa aw ci-a i Topa tung i koh det ding. I Topa mah i lamet det ding. I Topa kiang mah i zuat det ding. Halleluiah. Bang hun bang hun ahi zongin ah Kanaan mopawi bawlte mah bangin ah i nopsak hunah i lungdam pen hun nangawn ah i Topa tawh kikholhkhop dia, i Topa mah i muak a, i Topa mah i invite det ding thupi mahmah hi. Tua hileh, tua hileh i haksat hunah, i beidong hunah, i dam loh hunah baihtakin ah Topa kiangah, aw Topa, kei dam kei veng e. Topa, kei haksa lua veng e, ci-a na kikoh ziau pen Topa in baihtak le manlang takin ah Topa in na nuntakna sungah na hong sem ding ahih lam pen phawk ding hi teh. Halleluiah. Ei hih theih, ei hih ding ahih leh i Topa maipha i zong ding, i Topa tawh kikholh ding, i Topa i muak det ding i nuntakna sungah. Halleluiah. Hih munah Topa i muak leh i Topa in amah kammalte hong guan nuam lua, hong dim nuam lua. Amen. Amah kiang pan tua lametna thakte Topa in hong pia nuam lua ahi hi. Hih munah bang kimu lai hiam cih leh, tua Topa nasepna i muh theih nadingin ah Topa in bang ci hiam cih leh, ka hun tung nai lo a cihna, Topa in tua a haksatna buaina sungah a om laitakin ah Topa nasepna kipanpan hi cih pen Topa in hong pulak ahi hi. I nuntakna sungah, aw haksa sa sing e, ka lungkham mah si e, ci-a i beidong hun laitaka Topa tung i kikoh, Topa tung i pulak hun teh, ute naute, Topa in tua i haksat hun sungah i muh theih pak nai lo hang, i lawn theih pak nai lo hang, i san theih pak nai lo hang, Topa nasepna kipanpan khin hi cih pen i phawk ding. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tu laitak dam kei kha mah ni teh, tu laitak na lametna hong bei kha mah inteh, Topa nasepna tua sungah kipanpan khin hi cih pen na phawk ding. Halleluiah. Tua Topa nasepna i muh nading, tua Topa nasepna ama vangliatna i ngah nadingin ah, ute naute, i ngak zawh ding, i tai kawikawi loh ding. Halleluiah. Mi mai khawng i va biak khak loh ding. Topa mai bia a, halleluiah, Topa maipha zong a, Topa tung kiko in ah ama na lamdang septe i muak a i ngak ding ahi hi. Halleluiah. Ngak zawhna Topa in mimal kim hong guan ngiat ta hen. Thuak zawhna Topa in hong guan ngiat ta hen. Tua thuak zawhna, ngak zawhna sungah Topa nasepna vangliatnate kimu hi. Mary bang Jesu kiangah a koh laitakin ah Jesu in na lungkhamnate bang hang kei kiang ko zenzen a, kei hun tung nai lo hi lo maw ci-a a gel laitakin ah Mary in, eh, tua bang hileh ci-a mundang khong va tai a, va ko hi zenzen leh cikmah hun a piang ngei nai lo, a khum pen lenggahzute piang lo ding hi. I nuntakna sungah i Topa kiangah i koh simin ah, Topa nangmah kisam ung, Topa nangma nasepna mah mu nuam ung i cih leh, ute naute, kim le pam ah khuadakdak lo a, kim le pamte pan lamen lo a, i Topa kiang pan lamen a i ngak zawh ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tang 5-na bang kimu hiam cih leh, ahi zongin Jesu nu in nasemte kiangah ama hong gen bangbangin gamta un a ci hi, ci. Hih munah ken thupi ka sak mahmah. Mary in Jesu nasep theihna, Jesu sep theihnate tel. Halleluiah. Ei zong i nuntakna sungah Topa nasep theihnate, Topa hih theihnate, ama hih theihnate, ute naute, i phawk simsim in ah i lametnate, i khamuannate, i thahatnate hong khauh ding hi. Halleluiah. Mary in zong Topa nasep theihna thei ahih manin ah a nungzuite kiangah bang vaikhak hiam cih leh, ama hong gen bangbangin gamta un ci-in ah a nungzuite kiang vaikhak hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa sep theihna tel lua ahih manin ah a nungzuite kiangah kigingkholh ding. Halleluiah. Kidawhkholh ding. A belte a hawmsate pen a zai semsem dinga, halleluiah, i lungsimte Topa tungah i ngat ding. Halleluiah. Topa mah i mitsuan ding. Halleluiah. Topan ka hun tung nai lo hi cia, aw nang hun tung nai lo ahih leh cia, kim le pamte kiangah va ko phei kik hi lo a, a nungzuite tungah gen mah bangah a kigingkholh ding. Halleluiah. Lametna a neihkholh ding, a ready kholh dinginah om mah banginah ei zong i Khristian nuntakna sungah Topan hong sem taktak ding hi. Topan hong pia taktak ding hi. Topan hong damsak taktak ding hi cia ute naute i lamet ding. Halleluiah. I kiging ding, i belte i hawmsak kholh ding. Halleluiah. I belte, i lungtangte i dawh kholh ding Topan hih malkim thupha hong pia ngiat ta hen. Hih munah zong tua mah banginah Mary in a nungzuite a vaikhak mah bangah a hawm belte Pasian kammal tawh a kidim theih nadinginah, halleluiah, i lungtangte i dawh ding, i hon ding kisam ahi hi. Neu sagihna bang kimu hiam cihleh ka thangah mahmahna, Jesu in a nasemte kiangah, tua thambelpite sungah tui a dimin koih un, ci-in a sawl mah bangin a dim sitsetin tui a koih hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Cikmah hunah piang nai lo, cikmah hunah kimu nai lo, cikmah hunah khum lenggah zu a dawn ngei nai lo, a dawn theih nadinginah hih munah Pasian kammal hong tung ta hi. Halleluiah. I belhawmte, i lungsim lametna beinate i Topa tungah i lui siminah Topa kammal hong tung dinga. Halleluiah. Topa kammal in bang ci hiam cihleh tua a hawm belte tui tawh dimsak un ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah Pasian nasepna, ama vangliatna i muh nadinginah ute naute, tui ahi ama kammal, Pasian kammalte, ama Kha Siangtho tawh i nuntakna sungah i kidimsak ding. Halleluiah. Topa mah muak a, Pasian kammalte mah simsim a, tuate mah lungngaingai a, nisiminah tua tawh Pasian maipha zong a, Topa mah i muakmuak leh cikmah hunah na muh ngei nai loh, halleluiah, na san ngei nai loh, mite nangawn hong piak theih loh, tua a khumzawh nuntakna, halleluiah, a lian a lamdang tua nuntaknate Topa nang sungah hong tungsak nuam ahi hi. Halleluiah. Ute naute, tua mah ahih maninah ute naute, i nuntakna sungah a thupi penpen ahileh belhawm tawh i pai siminah tua belhawm i dimsak ding pen bang hiam cihleh Topa kammalte, halleluiah, Topa thu nungtate nisiminah en i dimsak ding. Halleluiah. I nuntakna sungah, i lungtang sungah tua Pasian kammalte i guanguan leh ni khat ni teh tua kammalte na hong sem dinga, halleluiah, tua tuite na hong sem dinga, a khum pen lenggah zu hong suak mah banginah i nuntakna sungah tua i guanguan, i dipdip tuite, i dipdip Pasian kammalte na hong sem dinga, ni khat ni teh a khum pen nuntakna, a lamdang, mite nangawnin piang thei kei inteh cih nuntakna Topan mimal kim tungah hong tungsak ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah bang ci hiam cihleh Late 92, tang 13na bang ci hiam cihleh, Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh hi ci hi. Halleluiah. I nuntakna i lawhcin theih nading, i palh theih nadinginah ute naute, eite sep ding bang hiam cihleh Topa sungah i kisuan photphot ding, Topa sungah i kidiah photphot ding, Topa kammal mah i thunthun phot ding. Halleluiah. Tua ahih nak leh Late sungah a gen mah banginah a hun a cingteh ci sese hi. A hun a tungteh Topa nasepnate i mu ding ci ngiat hi. Halleluiah. A hun tung ding pen khatvei teh kingak zo kha lo a, khatvei teh kingak lah thei a, kilampial kha thei hi. Topa in tua a hun tung ding i ngak zawh ding Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Topa huang sungah i kisuan photphot ding, Topa sungah i kidiah photphot ding. Halleluiah. Tua ahih leh Topa in i nuntakna hong palhsak ding a, i muh ngei nai lo, i san ngei nai lo thuphate hong sangsak, hong musak ding hi. Halleluiah. Late 43 tang 8na zong bang ci hiam cih leh, Topa tawh kikhawl phot unla ci hi. ZIV sungah bang ci hiam cih leh, Topa hoihna sin unla, ama hoih hi ci-in thei un ci hi. Halleluiah. Topa hoih, Topa hoih cih pen ama a hoih khin ahih manin ah a sin lote in thei lo hi. Mehlim mahmah kikang khin, ahih kei leh kibawl khin napi in, tua lim mahmah pen na i ciap matengin ah lim taktak hi cih kuaman tel thei lo hi. Topa pen hoih, a hoih mahmah Pasian pen hoih mah hiam ci-a a sinten hoih hi ci-in ah tel hi, thei hi ci hi, ute naute. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tua Topa i sin ngam ngiat ding, Topa mah ci-a i buan ngam ngiat ding. Halleluiah. Bangci buan ding? Tu zingsang Bible study ah zong gen khin hi hang. I Topa mah a maipha zong a, amah mah i phat a, amah mah min, ama minte i phat a, amah tung mah i kiko a, mite tungah kiko lo a. Halleluiah. I Topa septheihnate i lamen a, i upna tawh i nuntak ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A khumzaw nuntakna na muh ngei nai lo, a piang ngei nai lo, na nuntakna sungah a piang nading Topan tua i lungtang, ama Kha Siangtho, amen, ama kammalte, ama thunungtate tawh i dim nak leh Topan a khum pen lenggahzu a suaksak mah bangin ah a khum pen nuntakna Topan hong suaksak ding hi. Halleluiah. A za a ngai mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah a tomno Pasian kammal i gen mah bangin ah mimal kim tungah tua Topa hoihna, ama itna, ama hehpihna, nang le na innkuan sungah a khum pen nuntakna, a khum pen innkuan Topan hong suaksak ngiat ta hen cih tuzan-in ah a tomno kipulak hi hang. Lungdam kohna nei ni. Topa lungdam ung. Tuzan-in ah Topa na kammal tawh nong hopih a, kote a hawmpi nuntakna, nangma kammal tawh hong dimin ah Topa, a khum pen nuntakna Topa, nangman nong sangsak a, nong piak man ka lung uh a dam hi. Mimal kimin Topa nangma hoihna mu henla, nangma ompihna, nangma sepna lamdangte mu-in sang ngiat ta hen. Jesu min thupha ka pian thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang. Mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen.